prophète parle aux chrétiens, ou toi qui nous appartiens. Tu peux faire avec un pacte d'alliance, mais qu'ils n'inventent plus des histoires sur nous, qu'ils reçoivent à genoux la véritable science. Nous savons que Marie était pure, et pourtant les Juifs l'ont accueillie avec des mots infâmes. Elle qui fut élue entre toutes les femmes, pour nous manifester par un signe éclatant. Nous lui fîmes baisser pudiquement ses voiles, car sa beauté brillait à l'égal des étoiles. Nous guidâmes ses pas légers vers l'Orient, par une nuit silencieuse. La Vierge émue et soucieuse cheminait dans l'ombre en priant. Et notre esprit s'approcha d'elle, comme un homme vêtu de gloire et de clarté. Ne tremble pas, dit-il, pour ta virginité, toi dont l'âme est chaste et fidèle. Le Verbe du Seigneur va pénétrer en toi, mais tu ne seras point souillé. Ô Vierge, prie agenouillée, espère un fils avec une immuable foi. Il disparut. Marie, abritant sa jeunesse contre l'ardent regard des hommes, par nos soins, fut nourrie au désert et souffrit sans témoin, pour qu'enfin s'accomplît notre sainte promesse. Ce fut sous un palmier flétri par le soleil que la surprit un jour l'angoisse maternelle. Le fruit sacré que nous avions fait croître en elle dormit là son premier sommeil. Le sable était torride, et la Vierge épuisée implorait d'une voix timide notre appui. Seigneur, si tu ne veux que je meure aujourd'hui, fais pleuvoir sur moi ta rosée. Saisis l'arbre stérile et tu le secoueras, Marie, avec tes faibles bras. Il laissera tomber des grappes savoureuses. Tu vas goûter enfin des heures plus heureuses. Regarde, un frère ruisseau colle à tes pieds, bénis notre inépuisable tendresse. Après une longue détresse, Vierge, réjouis-toi, car tes maux sont finis. Dans les eaux limpides et calmes, la mère de Jésus rafraîchit ses beaux yeux. Le dattier lui donna des fruits délicieux, et sur elle étendit ses palmes. Certes, nous savons tout cela, que Jésus, avant de prêcher l'Évangile, ayant un jour soufflé sur un oiseau d'argile, l'oiseau vécut et s'envola. Notre envoyé marchait sur les pas des prophètes. Il nous glorifia, fit des règles parfaites, guérit l'aveugle et le lépreux. Sa face rayonnait d'une vive lumière. Il vécut saintement, pieux envers sa mère, aimant les siens, béni par eux. Il fit abondamment l'aumône. La paix sur lui, c'était un de nos familiers. Mais, ô chrétiens nourris d'erreurs, vous oubliez que l'apôtre de Dieu, comme tous ces milliers d'esprits que nous avons sans fin multipliés, priait devant notre saint trône. Peuple, adorez Dieu seul, disait-il. Sachez bien que votre Seigneur est le mien. Il peut m'anéantir, lui qui m'a donné l'être. Dieu, c'est toute mon âme. Et que sais-je de Dieu? Je sais qu'il est unique, et j'en fais l'humble aveu. Votre maître est aussi mon maître. Ah, les moines et les docteurs sont d'abominables menteurs. Que le Verbe de Dieu, Jésus, notre Messie, et sa mère au cœur pur que nous avons choisi, ne nous soit jamais préféré. Sachez bien qui vous adorez. Nous sommes un Dieu solitaire qui créa le ciel et la terre. Nous seuls, par notre volonté, seuls, nous fîmes crever brusquement le déluge. Le seul péril, c'est nous. C'est nous, le seul refuge. Ne vous figurez pas que le souverain juge n'est qu'un tiers de la Trinité. Le tonnerre s'éveille et roule quand vous dites « Jésus est le Fils du Très-Haut ». À ces paroles, peu s'en faut, que le ciel sur vos fronts coupables ne s'écroule. Le Seigneur peut-il engendrer? Aurions-nous par hasard fait des anges femelles? Ont-ils dû les plein les mamelles pour y suspendre un fils et l'y désaltérer? Écoute et sois témoin, large étoile qui brille,
après le coucher du soleil. D'autres, ayant tenu conseil, décident gravement que nous avons des filles et qui se plaignent d'en avoir. Entends-tu leur discours, pure étoile du soir? Ce sont de terribles paroles. Mieux vaut encenser les idoles que de rire de nous dans vos propos hardis. Nous sommes sûrs de la victoire. Ainsi, laissez là cette histoire, mensongère et blasphématoire. Il n'est point d'autre Dieu que Dieu. Je vous le dis.